Zaj lus no xa mus kom txog kom tag nrho peb ib tsoom Hmoob uas nyob thoob hauv qab ntuj no, kom nej nco tias Hmoob ib yam, Hmoob Meskas, Nyab Laj, Hmoob Nplog, hais tag nrho Hmoob Thaib, Hmoob Suav, hais mus txuas rau Hmoob Fab Kis, hais mus ntxiv Hmoob Australia, tshwj xeeb tiag yog Hmoob Meskas. Pom nej mas tseem muaj ib co tawm los nrog Hmoob Nplog sib cav, nyias cav khav nyias txoj kev ntse los sib ceg saum tej Facebook, tej YouTube ua nrov nqaj to. Cov Hmoob Nplog uas nej khav khav los sib cav los thov tso tseg, vim tias peb yog Hmoob ib yam, txhob sib cav thiab txhob sib cais, txhob sib hais koj pab kuv pawg, txhob sib tawg mog kwv tij Hmoob uas nyob thoob hauv ntiaj teb no. Nco ntsoov mog sib hlub sib pab, sib txhawb nqa mus yav tom ntej, yam tus dej tsis muaj hnub tu, los sib hlub thiab los sib yoog, los ua phooj thiab